بسم الله الرحمن الرحيم. Mui onorár sámne Suratul Ahzab 50 nombor mula boyan goijjílum. Allah subhanahu wa ta'ala boyan formaidde aiccé, يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي آتيت أجورهن. Ó nobi, yakinan mui tuáñlla bili tuáñr bou ókkol, ziínoré tuñí ujurot diyó, mohórana diyó, iín tuáñlla bili halal. وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك. Ziín tuáñr den átor malek, ziínoré male fáiyottor uore Allaye tuáñr uore dan goijjé, iíno tuáñlla bili ki halal. وبنات عمك, ar tuáñr sasar zí. وبنات عماتك, tuáñr sasir zí. وبنات خالك, tuáñr hálar zí, tuáñr mamur zí. وبنات خالاتك, tuáñr mamir zí. اللاتي هاجرن معك, ziín tuáñr uáñti híjorot goijjé, iíno halal. وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي. Ar muúmen maiyafua, zibáye nizor nofsóre nobilla bili hebá gorí di. إن أراد النبي أن يستنكحها, nobiye zodi se híbare cádi goríbolla saádde óito gele, tóile nobilla bili ki? Jaez. Mohórana sára cádi gorón, sañsir zí ók, yar zí ók, iín. Ziínoré difílle, difílle. Mohórana sára yó ki gorít faribó? Cádi gorít faribó. Yián nobilla bili hás, من دون المؤمنين, muúmin ókkol sára. Muúmin ókkolottún hámaha cádi goittó mone hoilé, tará hámaha Allar hukúm loi, أن تبتغوا بأموالكم, nizor mal diyadde. فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة. Híinor loge estefada goijjé óito gele, híinor woti goijjé óito gele, hámaha tuáñttún foroziya tour uore ujurot diya foribóre, mohórana diya foribóre, yián Allar torofottún. قد علمنا ما فرضنا عليهم. Yakinan, mui zani diyum ziín hítarar uore foroz, hítarar bouwaindar mutaallek. وما ملكت أيمانهم. Ziín ki hítarar den átor malek ziín asé, híinoré yó ódore ki diya foribó, tiañ diya foribó. Onorá só. فانكحوهن بإذن أهلهن. Hítarar ahalor ejazot loi ki goríbo? Neká goríbo. وآتوهن أجورهن. Hítarare ujurot dibo بالمعروف, maruf torikaye. Maruf torikaye ki diya foribó? Ujurot diya foribó. Muúmin ókkole cádi goríbolla. Lekin Allar nobilla híin ujurot dorhar nái. Yián qad, yián óilde ki خالصة لك, ekkán mamalar mazé nobilla háles gorí adde. لكي لا يكون عليك حرج. Táke tuáñr fore honó ekkán horóc no moton. وكان الله غفورا رحيما. Allah óilde bicí maf goríya, bicí ador goríya. ترجي من تشاء منهن وتؤوي إليك من تشاء. Tuñí hítarar bútottún, bou ókkolor bútottún, zaré só, taré tuñí ki gorí feli faribá? Difari feli faribá? Alok gorí feli faribá? وتؤوي إليك من تشاء. Tuáñr torof zaré só, híinoré arekbar ki gorí faribá? Fanaiyó di faribá. Yáni tuñí cádi gorí faribá zaré só taré. Tuñí zaré só taré tuáñr nekkáttun alok gorí di faribá. ومن ابتغيت ممن عزلت فلا جناح عليك. Ar tuñí zodi se sóddo óito gele, uba dibáre tuñí azol gorí féllo. Mani tuñí tuáñtte alok gorí di féllo. Híbare arekbar sóddo óito gele tuñí loiyó faribá. فلا جناح عليك, tuáñr fore honó ekkán osubida nái. ذلك أدنى أن تقر أعينهن. Yián óilde bicí koribi surot, hítarar suk ókkolore thánda goríbor. ولا يحزن, ferecani no óibor. ويرضين بما آتيتهن كلهن. Ar hítara razi ói zadde óito gele, tuñí hítarare beggúnore ziín do, híddurar mazé razi ódde óito gele, razi ói zadde óito gele, hí surotor mazé tuñí hítarare, zare só tare, tuáñr neká bútore aní faribá, zare só tare cúri di faribá, zare só tare cúri diyóre híbare arekbar nizor torof koribó gorí faribá. والله يعلم ما في قلوبكم. Allaye zane tuáñrar kolbor bútore ki asé hín. وكان الله عليما حليما. Allah óilde bicí zanoiya, bicí bordac gorí híba. لا يحل لك النساء من بعد ولا أن تبدل بهن من أزواج ولو أعجبك حسنهن إلا ما ملكت يمينك وكان الله على كل شيء رقيبا. لا يحل لك النساء. Tuáñllai bouwain dara maiyafuain ókkol, yar baade, inor baade honó maiyafuain tuáñlla bóli ki no, hálal no. Ziín Allaye boyan gorí diye, iín baade ar honó maiyafuain ki no, hálal no. ولا أن تبدل بهن من أزواج. No bodolit faribá itarare loi ar hórukkún bou loi. No bodolit faribá. ولو أعجبك حسنهن. Zodi sí hítarar husone, hítarare deikkó tuñí, dekíbare hítarar husone tuáñre taajjubot féli dile óito gele. Taajjubot honottót féli faribó, zodi sí deikké óito gele. No deikká faite ende híbar cúndori fore keéngorí maincé féritta óibo. Tuáñre zodi sí hítarar husone tuáñre taajjubot féli óito gele, tóu loi no faribá hínore. Bodoli no faribá. Bou ar uggúa miyala loi bodoli no faribá. No tuáñlla bóli ki? Hálal. إلا ما ملكت يمينك. Tóile ehón maiyafuain ziínore Allar nobiye yián forottín aiyédde Allar nobillai. Ziín cádi gorí féillo, yar baade tuáñlla ar honó maiyafuain hálal no. No tuñí maiyafuain iínore ar hórukkún maiyafuain loi bodoli faribá. Zodi sí hítarar husone, hítarar husone zodi sí tuáñre taajjubot féli dile óito gele yó. إلا ما ملكت يمينك. Mogor tuáñr den átor ziín milkiyotor mazé asé. Ziín مما أفاء الله عليك. Tuáñre male faiyottor uore Allaye din di. Iínore zirukkún mone hoó irukkún ki gorit faribá? Iya gorit faribá. Lekin tuñí tuáñr bou ehón ziín azad maiyafuain ókkol asé, ar tuáñllai honó hálotor mazé hálal no, tuñí í bou iín loi ar uggúa bou loi ki gorí no faribá? Bodoli no faribá. وكان الله على كل شيء رقيبا. Allah óilde hár cizor fore murakaba. Tui ki gorór no gorór, hár ciz murakab gorér bái. يا أيها الذين آمنوا لا تدخلوا بيوت النبي إلا أن يؤذن لكم إلى طعام غير ناظرين إناه ولكن إذا دعيتم فادخلوا فإذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين لحديث إن ذلكم كان يؤذي النبي فيستحيي منكم والله لا يستحيي من الحق وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب ذلكم أطهر لقلوبكم وقلوبهن وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا إن ذلكم كان عند الله عظيما. Allaye dusra ahkam boyan gorér, ó mumin ókkol, tuáñra nobir góror mazé no góillo. Mogor tuáñrare ejazot diya zadde óite gele tou góli fare, noóile no góliba, ende de no góillo goi. إلى طعام غير ناظرين إناه. Tuáñra dawot di, ejazot di. Tuáñra diyadde, hána toiyari gorédde híinore engorí de sai no táikko. Hána fakadde, entezaror mazé boi no táikko tuáñra. ولكن إذا دعيتم فادخلوا. Zodi se tuáñrare dawot diya zadde óite gele, tuáñra gólo goi, góror bútore gólo. فإذا طعمتم فانتشروا. Hána toiyari óiye, hána bari félile, tuáñra háito de háiye góliba. Zettór mazé hána háiyo, noli de goi, entecár ói de goi. ولا مستأنسين لحديث. Tuáñra honó hotár mazé tuáñra ki no táikko? Kan lagei di, eé? Hotábattar mazé basi no táikko. Hotá hoi hoi, hotá hoi hoi, gom mari tái diba goi. لا، إن ذلكم كان يؤذي النبي. Iín óilde tuáñra hánar ikká sai tákon. Tarfore honó hotár mazé lagaó, nobi góror mazé góli adde gom mari tákon. Yián óilde nobire tokolif foóñse. فيستحيي منكم, tuáñrare córma, córma adde mana no gorér, nolibálla no hoór. والله لا يستحيي من الحق. Allah óilde hók boyan goitté no córma. Hétolla tuáñra hoói didde, tuáñra góror mazé hánar ikká de entezaror mazé boi no táikko, ar hotábattar mazé lagi no táikko. Dawot diya gele, hána toiyari óile, dawot diya gele góli adde háiba, hái moton entecár ói diba goi, noli diba goi. وإذا سألتموهن متاعا فاسألوهن من وراء حجاب. Zodi se hítarattún honó cis maga fore, nobir bou ókkolottún, honó male mota, honó mal samana maga fore de óite gele, hítarattún forda fisottún ki goró? Mago. Iín hás gorí nobir bou ókkolor fore amor. Nobir bou ókkolor loge keén bortau goríba tuñí? Hondikka nobir loge keén gorí? Allaye fura kahani iín ki gorér? Añáráre ki gorér? Boyan gorí der. ذلكم أطهر لقلوبكم. Yián óilde tuáñrar kolob ókkolor ki? Fak saf. Beci idirkiya gorí adde zour de óite gele tuáñr kolob fak de yián buzá zaibo. وقلوبهن, hítarar kolob ó fak saf de yián. وما كان لكم أن تؤذوا رسول الله. Tuáñralla jaiz nái Rosulullare ki gorón? Tokolif don. Hánar entezaror mazé boi tákon, hotábattar mazé gom mari tákon, nobir góror bútore góli. Iín óilde ki Allar nobire tokolif de, kam iín no goijjó. Tuáñralla jaiz nái. ولا أن تنكحوا أزواجه من بعده أبدا. Ar tuáñra híbar bouwáindorore yar baade honó halotor mazé tuáñra ki no goijjó? Cádi no goijjó. Iín óilde tuáñrar maa ókkol. Allaye Suratul Ahzabor cúrur mazé hoói aiccé, Ummahatul Mu'minin, mumin ókkolor maa iín. Iín maa ókkol. Tuáñra yar baade bilkulliya tour uore tuáñra ki no goijjó? Neká no goijjó. En no, ere onora fori aiyódde bútore nobi zinda, honó zagar mazé hoiyé né? Ehón ki din Diyobondir akida asé? Tará óilde ki nobi hoóre íba koboror mazé hoóre حي كحياة دنيوية لا برزخية. Íba Kuran ayat no. Arobi lofz ekkán banai di, tará Allar nobire illan gorí zinda manere, dillan duniyat zinda. Hétolla bere nobir bou cádi goron na jaiz nái. Iín hare boóñt di fari fare? Zitará Kuran no fore taráre. Allaye Kuranor mazé mana goijjé, nobir bou, iín añárar maa ókkol, híinore cádi no goríbolla mana goijjé de, hétolla. Híba zinda re no, híba mora. إنك ميت وإنهم ميتون. Tuñí yó moriba. Tuñí moriba, moriba lofz estemal goijjé. ثم يميتكم. Fir tuáñra mori diba goi. Ódore وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. Muhammod hoódde íba uggwá rosul. Yar agottú rosul ókkol, bicí rosul ókkol guzori giyói. أفإن مات. Híba zodi mori zagói. Toh mora lofzó estemal goijjé, nobi mori giyói. Nobir jisimore zobinor maze dofon goijjé re, mora íba, íba ziyañta no. Híbaye salam húne hoódde misá hotá. Ín salam, zin koboror maze salam der, ede salam dibolla Allaye honó zagat no hoó. Nobiye húne hoódde misá hotá hín, nobire foóñsai diya hoódde misá hotá. إن ذلكم كان عند الله عظيما. Ín óilde Allar nobir bouwore cádi goron, Allar nobir góror maze hánar entezame boi tákon, hotábattar maze lagi tákon, nobir góror bútore goli. Ín óilde Allar hañsé bicí dhoóñr guná. إن تبدوا شيئا أو تخفوه فإن الله كان بكل شيء عليما. Tuáñra ze kissú tuáñra zahér goró, ar ze kissú tuáñra luwai rakór, yakinan Allah foittó cisor elóm Allattú asé. Tuñí dilor bútore, bútoruwa cádi goríbolla bebosta gorónne, hér bútore goli zadde, ín beggún Allattú elóm asé. لا جناح عليهن في آبائهن ولا أبنائهن ولا إخوانهن ولا أبناء إخوانهن ولا أبناء أخواتهن ولا نسائهن ولا ما ملكت أيمانهن واتقين الله إن الله كان على كل شيء شهيدا. Hítarar fore, nobir bibi aindar ókkolor fore honó ocúda nái. في آبائهن, hítarar baf ókkolor mutaallek. ولا أبنائهن, hítarar foin ókkolor mutaallek. ولا إخوانهن, hítarar bái ókkolor mutaallek. ولا أبناء إخوانهن, báiyor foin ókkolor mutaallek. ولا أبناء أخواتهن, bibi aindara, nobir bou ókkolor, boin ókkolor foin ókkolor mutaallek. ولا نسائهن, ar maiyafoin ókkol, din am maiyafoin ókkol asé, hín, ínore dekadeki goron, ínor maze honó ekkán ki nái, ocúda nái. ولا ما ملكت أيمانهن, den átor zin malek ókkol asé, milkiyotor maze asé, ínore dekadeki goron honó ocúda nái. واتقين الله, Allare dóro. إن الله كان على كل شيء شهيدا. Yakinan Allah óilde ki hár cizor fore híba sakki, cahid híba. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Yakinan Allaye, Allar malaika ókkole nobir fore ki gorer? Salat forer. So, cúde nobir fore forer de, yar agottí tuáñrar fore fori edde aiccé mumin ókkolor fore, هو الذي يصلي عليكم وملائكته. Híbaye salat forer, ar ki malaika ókkole. Hoi edde aiccé. Tóile Allah de, Allar malaika ókkole mamlukin din asé, híine nobir fore ki gorer? Salat forer. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Ó mumin ókkol, tuáñra yó híbar fore ki goró? Salat foró. Híbar fore ki goró? Salat foró. Salat foró mani, ehón Allah de malaika ókkole nobir mutaallek, nobir bou ókkolor mutaallek, nobi góror mutaallek, onora foriyat de aiccó. Ki gorer? Ahkam ín nazil gorer de. Nazil goriyar de, keéngorí bortau goríba, keéngorí duniyar maze nobir bou ókkolor mutaallek hórabi no aiyé moton, rijis no aiyé moton, híinor fura boyan gorí edde aiccé. Ehón tuáñre hoódde ki, tuñí hín mani do, صلوا عليه mani, اللهم صل على foitto hoódde no. Ehón اللهم صل على fori, hítar kitabor maze, subhanallah, nobir bou ókkolor mutaallek hoto fodiha. Aicá loi ki goitto? Honó zagar maze, Aicá hoiyé de Kuranor maze, fura Kuranor maze gúri zo. Hafsar nam, Aicár nam, honó zagar mazé faiba né? Onorá honó mikká no faiba. Nobir fuain ókkolor mutaallek hoto fodiha ahadis ókkole goijjé. Nobir bouwor lói ki goittó, folanar lói, folanar lói koijja ki baziyé, subhanallah. Iín óilde ki? Nobir bouwor mutaallek hotá hon, nobir fuain ókkolor mutaallek hotá hon, nobir mutaallek hotá hon, idikka fodiha goijjé de górwalar mutaallek. Iín óilde ki? Allar nobire toklif de hoódde. Aijja añára salat mani, í Allar nobir mutaallek, nobir bou ókkolor mutaallek, nobir góror mutaallek de ahkam boyan goijjé. Añára iínore maniyar de, iínore mani zon, yián óilde ki? Salat fora. Zilla Allaye nizor nobire hon hon maiyafuain hálal, hon hon maiyafuain hálal no, tuáñr loge mumin ókkole hondilla bortau goríbore fura detail boyan goríyar de, salat forer, tuñíyo salat foro, híkizone maniyar de. وسلموا تسليما. Tura ki goró? Gura iínore min wa ila toslim gorí lo. Onorá só, فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. Nobiye ziyán foisala goijjé, yíanore min wa ila toslim gorí lowa forer. Tóile ahkam iínore min wa ila, nobir mutaallek, nobir bouwor mutaallek, góror mutaallek, iínore min wa ila toslim gorí lo. Yíanor mani Allahumma salli ala foron no. Allahumma salli ala diba fori aijja. Añáráre salat foribálla hoir, añára ki hoir? Allahumma, ya Allah, salli ala Muhammad. Muhammador uore ki gor? Salat for. Tóile Allaye hukum goijjé, hí hukum yíanore arekbar añára ki gorí? Allaré hukum gorí di, Allah tui for. Allahumma salli ala mani ki? Ya Allah, tui Muhammador uore salat for. نعوذ بالله من ذلك. Tuáñr bafe tuáñre hoódde folana ham yían gor. Tui hoódde, ó ba tui gor. Ó ba tui gor. Yáni mi no gorim, tui gor. Hodiram bura. Hé? ردوا الأمر إلى آمر. Amor ma amer, yían hukum ziyán goijjé yíanore ó dore kar fore? Allar fore añára ruju gorí dir. Ya Allah, tui salat for. Subhanallah. Iín óilde nobi zettór mazé accíl duniyar mazé, nobir górwala ókkol accíl. Hín, ehón to nobi nái, nobir bouwaindóre nái. Tóile añárattún ó dore, iín ki? Iín de bowasta Rosulillah, Rosulor zomanar mazé nazil óiye, Rosulor fore nazil óiye. Iín añára foriyar de, añára hínor mutaallek ki goron? Dile wai jane mani lon. Tóile báiyain ókkol, ehón wokto lamba óiye, añí eddúrot hótom gorí. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.